Recorrió con una Puma Ushuaia La Quiaca. Ahí va Rubén. El año 2015 fue. Contó su historia. Una belleza. A ver qué le pasó a Pablito, que se quedó. Se quedó una moto. Bueno, después seguimos filmando, vamos a ver qué pasó con la moto de Pablo. Pero bueno, esto viene siendo una fiesta espectacular. Acá en el motoencuentro de Ushuaia, pasando la bomba. Así que bueno, impecable. Abrazo.